mentes tuorum visita implessor poena gratia, quae tu, Christe, pectora qui disseris Paraclitus, altissimi doni Dei, uns rebus ignis caritas et spiritualis unctio. Tu saepe formis monere digitus paternae dextera, tu rite promissum Patris sermone datans guttura. Ast et in luminem sensibus, infunde amorem cordibus, imperma nostrae corporis virtute firmans perfecti hostem repellas longius, pacemque donis protinus doctores ita praebio vitemus omne noxium. Per te sciamus dare Patrem, noscamus atque Filium, dique utusque Spiritum, credamus omni tempore Deo Patri sit gloria, et Filio Redemptoris surrexit ac Paraclito in saeculorum saecula.